Gorngv Seix Zaangc 270 wuov pin sou nyei zaang nyei naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, hngongx nyei jauv caux cuotv nyei sic. 10 zaang da'yietv yiemc. Mungz daic zoux bun ndaang nyei youh zueiz mingh. Diqv dien hngongx nyei jauv yaac haih zoux waaic cong-mengh caux njang-laangc. Da'nyeic yiemc. Cong-mengh mienh nyei hnyouv dorh ninh oix zoux horpc. Mienh hngongx mienh nyei hnyouv dorh ninh mingh zoux dorngc. Mienh hngongx mienh yangh gan jienv jauv mingh, ninh maiv jangx haaix nyungc. Ninh ganh zungv bun zuangx mienh zieqv duqv ninh se mienh hngongx mienh. Da'feix yiemc. Se gorngv gunv meih wuov dauh qiex jiez, meih maiv dungx cuotv meih nyei dorngx, weic zuqc hnyouv nyienz duqv haih tengx simv nqoi maiv benx sic hlo. Da'hmz yiemc. Yie buatc yiem seix zaangc maaih yietc nyungc orqv sic, se benx yietc nyungc dorngc nyei sic yiem zoux hlo gunv sic mienh cuotv daaih. Da'luoqc yiemc. Se duqv liepc mienh hngongx mienh faaux hlang nyei weic, butv-zoih mienh zueiz aiv nyei dorngx nyei weic. Da'cietv yiemc. Yie buatc zoux nouh nyei mienh geh maaz, yaac buatc zoux hlo nyei mienh yangh jauv hnangv nouh nor. Da'betv yiemc. Haaix dauh wetv kuotv nziex ninh zuqc ndortv kuotv gu'nyuoz. Haaix dauh mborqv tong laatc nziex naang haih nyorqv ninh. Da'juov yiemc. Haaix dauh zuqc la'bieiv nziex, la'bieiv haih hoic ninh mun. Haaix dauh pai ndiangx ndongh nziex, zuqc ndiangx hoic ninh. Da'ziepc yiemc. Se gorngv bouv ndorqc mingh, ndortv mingh, mienh yaac maiv nzioux laic ndorngv mingh. Naaiv ndorngv mingh, mienh yaac maiv nzioux laic. Ninh oix zuqc longc qaqv camv, mv baac cong-mengh haih tengx mienh zoux duqv cuotv. Maiv gaengh zoux faatv bun naang ziouc zuqc naang nyorqv ndaangc. Nqa'haav zoux faatv bun naang nyei mienh maiv duqv haaix nyungc aqv. Cong-mengh mienh nyei nzuih gorngv cuotv maaih en-zingh nyei waac, mv baac mienh hngongx mienh nyei nzuih haih mietc ganh. Mienh hngongx mienh nyei nzuih jiez gorn gorngv benx hngongx nyei waac, setv mueiz waac benx orqv nyei bu'longh bu'dangh waac. Mienh hngongx mienh gorngv waac camv. Maiv maaih mienh hiuv duqv oix maaih haaix nyungc sic cuotv. Maiv maaih haaix dauh haih mbuox ninh, ninh daix mingh nqa'haav maaih haaix nyungc sic. Mienh hngongx mienh laauh luic bun ganh kouv, ninh zungv lorz maiv buatc jauv bieqc zingh. O deic-bung aah! Se gorngv meih nyei hungh benx hnyangx-jeiv lunx nyei mienh, meih nyei jien lungh ndorm mbenc nyanc mbenc hopv zoux nauc nyitc, meih zuqc kouv aqv. O deic-bung aah! Se gorngv meih nyei hungh diex benx zoux hlo nyei mienh nyei dorn, meih nyei jien yaac ziux horpc nyei ziangh hoc mbenc hnaangx yaac nyanc weic duqv qaqv, maiv zeiz weic hopv diuv nquin, meih ziouc maaih orn-lorqc. Laaix mienh lueic biauv ngorh biopv njiec, laaix buoz lueic biauv ndiepv mbiungc. Mbenc hnaangx hlo nyei se weic bun mienh zoux jorm jatv. A'ngunc diuv bun mienh nyei maengc njien-youh. Nyaanh yaac haih bun mienh zoux duqv nyungc-nyungc. Maiv dungx zioux hungh diex, liemh maiv dungx yiem hnyouv zioux, yaac maiv dungx yiemh gen zioux. Yiem gen zioux. Butv zoih mienh nziex ndaamv-lungh nyei norqc haih ndaam meih nyei waac, ndamv meih nyei waac mingh. Maaih ndaatv nyei ga'naaiv haih zunh meih gorngv nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc hnyouv nyei doqc oc, meih mbuo yietc zungv. Tov Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo haih doqc duqv haih oc.